Kopisanangan, Andy ang ngaran ko. Nuhabar? Hello, my name is Andy. How are you? Let's talk about the Dusun language. Boros Dusun. Central Dusun, locally known as Boros Dusun or Bunduliwan, is an Austronesian language spoken predominantly by the Dusun and Kadazan peoples in the Malaysian state of Sabah. It is considered highly mutually intelligible with coastal Kadazan, with many viewing both as dialects of the same language. The standardized form of the language, now referred to as Kadazan Dusun, is based on the Bundu Liwan dialect, chosen for its wide mutual intelligibility. Suppressed during the assimilation policies of the 20th century, Kadazan Dusun was later revitalized through the efforts of cultural associations. It is written in the Latin alphabet using 21 letters, known as Pimato, and features distinct diphthongs and vowel sequences. The language consists of three main dialect groups, Liwanik, Bunduik, and Ulusugut, all of which remain fully intelligible with each other. The Dusun people, together with the Kadazan, form one of the largest indigenous groups in Sabah, Malaysia. Traditionally agrarian, the Dusun have long been rice cultivators, and their social and spiritual life revolves around rice cultivation and harvest festivals such as Kaamatan. Though many are now Christians or Muslims, traditional beliefs involving nature spirits and ancestor worship still influence cultural practices. Dusun society places strong emphasis on community, hospitality, and oral tradition. Despite the pressures of modernization and assimilation, Dusun cultural identity remains vibrant, sustained through music, dance, traditional attire, and renewed efforts in language preservation and education. In the next part, let's listen to the beautiful sounds of their language. Numbers. Isa, dua, telu, apat, lima, enam, turu, walu, siam, hapat. Greetings and phrases. Opisanangan kasuaban. Opisanangan dangadaw. Opisanangan sasadapan. Opisanangan tatuaw. Nulu habarlu. Oila ka mimbaras Dusun. Oila ako mimbaras takuri. Ponsi kao. Ngagal no po. Kopiruba kawago. Tiyaw kyo. Ambo nantadan no. Mantad ako itiid sada. Atu kayo sa dukopya. Opisanangan tabi ko tutundia. Harapom kuno. Ay sa sumandak ko. Karo tanako aguko. Muham ko nam kudo. Muham ako dika. Dumangad ako dika. Arama iti. Kuro kaditi id boras Dusun. A ako karati. A ako kaila. Kaila ako. Paboros ako maadaha. Tudukay ako mimboras Dusun. Tudukan ko ika mimboras Dusun. Kano minsingila boras Dusun. Logat-logatan. Bakakan kono. Nakakan ko. Sera ka muli kampong. Muli ako kampong montok tadaw kamatan. Otobian tadaw tagayo do kamatan. Osalo, isay naran no. Ngaran ko na po nga Andy. Vocabulary. Yoku, yoho, ika, iya, isiyo, isido, iri, ino, yati, toko, yahai, ikoy, ikoyu, yokoyu, yoko, yolo, yosido, yotilo, iti, illo, inno, hitti, sitti, hillo, sillo, apa, ama, indi, aki, odu, tompinay, adikusay, aka, aditondu, tanakusay, tanaktondu, tulun, kusay, tondu, tambalud, mungingira, munginya, sigu, susumikul, mato, tolino, todung, kabang, nipon, tulo, tobuk, turos, longon, takot, tasu, rungaw, wogo, sapi, biri-biri, kuda, tikus, manuk, tembolok, sada, tusak,
sakot, puun, ron, tua uwa, aragang, obulo, osilo, otomo, opurak, oitom, ngaran, tadaw, totuong, taun, tadaw, tulan, rombituan, tapuy, waik, wik, weg, tongus, tana, tawan, tan, rahat, nulu, goton, kibang, wanan, tanga, om, nun, tu, sabab, gowoy, otuo, lait, kagu, kawagu, omulok. The Parable of the Prodigal Son. Ang paborso pakawago di Jesus, opaing ka. Haro asangulon akusay, dakianak da dua akusay. Insan amaso, barabaros na itanak di tidamulok di tapadaw da paing ka. Apa, patah ko doho da dinondo o dohod gontok di ladapu toko ka. Pidua o na di tapadaw idapu da pinatahak di dua at anak daw di. Piro-piro na di atadaw da mantad diri, pabaliyo na di tanak dit idamulok o kainsanay di dapu di natungkusan daw. Ongay na di iyaw datid pamagunan di hilod sadu. Hilo na di da pininsimaan daw, itusin daw di. Aasanang o kawayawayoon daw. Tontok dinay na di itusin daw, panang laos na o hirit pamagunan diri, dot adalaan kapyo. Ayng garit tamad diri, itanak diri. Ongay na di iyaw karaja, datit iso atulun di pondorong dahirit pamagunan diri. Suhuwa na iyaw di tulun diri, da mamagampi da wagak, dahirit tumadaw. Lawsan na di tamadiyaw, gisam da siyakan na iyaw di susumad di wagak. Nga mulang piyada megal kapiat di akalawsan na daw, nga ay so iya tangay sa piat tulun da manahak daw takanon. Kapurimanay na di daw, ikawayawayoon daw, baras ka daw. Iringay na pa itulon di pakaraja datid tapako asima ita kanon. Inda kadahod hititu, aruhay nad apatay dat alalaw sanan. Nga asanong nagi, da pagulian kudti, dahilad tapako. Baras kang kunda, datid tapako, apa, nakawansay ako nadusa. Dat itagwang da kinarahingan, itagwang no, oy apa. Ako na di asarupay da roytan da tanak no. Nga payoon ako na po dia ditulun di pakaraja, dot idya, kang kundo, kadaw. Pamanaw na di iyaw da pagulian kawago dat itapa daw. Hiri po iyaw sadu, kakita na iyaw di tapa daw. Nga kasi anay no di tamod itapa daw, panangkus no itapa daw, daminongay ruba daw, kapuso no, tungubay na iyaw di tapa daw di. Barabaras no di itanak diri di tapa daw. Apa, nakawansay ako na tusa da titaguang na kinarahingan, itagwang no ay apa. Ako na asarupay da roytan da tanak no, kadaw. Nga lahawa nagidita pa daw ipira-pira o susuhuan daw, barabaras not paing ka. Ngay di rasuk dit alumis kapya, parasukani dit itanak ko. Sulungan iyaw da pandulong kasutan. Ngayon na itanak da sapi dit alamu sumbalian na. Makinakanta ko'y da pagya arapadan da nakagulian dit itanak ko. Tu napatay na da ilo tanak ko. Nga napasi na di kawago. Natagak da, nga nakaguli na di kawago, kadaw. Timpo na di iyalo da maginakan. Masa na pa di nga, hiriduma itanak daw, dit iddatwa. Uli no itanak dit iddatwa di, da hirid walay daw. Mahadit asamok na iyaw di walay. Karangaw na daw, at tuni da tuun yan. Kakita daw o tulun da santari-tari. Lahawa na daw o sangulun di susuhuan di tapa daw. Uhoto na daw iyaw. Nakuratu iya kapiad ti o hitid walay da bayno. Ka. Simbar na isusuhuan diri da paing ka. Tuan, nakaguli na itadi no.
Nakapanuho na itapano da manumbali da tanak da sapi di tolamo. Daman nakapangunsikahan da nakagulian di tadino. Tu nakaguli na di kawagu iyaw, kadaw. Nga atagod tamadiri itanak dit idatuad di. Gisamdat na pa iyaw, suminaruang da hirid walay. Saliwan na di itapa daw, da minangay panginsasamod. Minangangat daw, da sumalakoy. Nga boros ka di tanak dit idatuad di, dot itapa daw. Apa, iyaho na po ng taon-taon na kuna da manatos, da kumaraja, dot idya. Ako po na kombal, dot mumbayo, da panuhuan no. Nga nuno o panamuli no dahadi. Tu sanginan-nginan pia akambing nga ka po na kombal, da manahak do, daman kud paginakanan da kapagi sa salawatan di pira-piro at ambalot ko. Nga maha nagiilatanak no di minagay di dapu no da pinangambalot da tongon dud sundal. Kaguli na pa iyaw nga panumbaliyay no na tamad iyaw da sapi di tolamo. Kadaw, boros ka di tapa daw da suminimbar. Oy tanak ko, iya na po painsug ko kasay idoho. Kain sanay dilo dapo ko nga diya ngay no. Apatut idpapahara kita da paginakanan daman da konsikahan da nakaguli itadi no. Tu napatay na da iyaw nga napasi na di kawago. Natagak da iyaw nga nakaguli na di kawago. Kadaw. Kadi Jesus,